Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит амчыбжь азы иалкааз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Адгьыл ҵысра иақәшәаз атәылақәа рахь ацхыраара шьҭхоит Аԥснынтәи, уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Збызшәа зцәыӡыз зегьы ицәыӡит. Иарбан мҩақәоу изнылатәу уи аиқәырхаразы, ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡан ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа, уажәы даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит иалаҳкааз. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва дыҟоуп. Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы акымкәа аиԥыларақәа мҩаԥигараны дыҟан Аслан Бжьаниа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа визитла Москва данца анаҩс, иофициалтәым аинтернет-ресурсқәа рҟны иалацәажәон Урыстәыла иалаларц зылшо аҳәынҭқаррақәа рызҵаара. Урҭ ирхырыԥхьаӡалеит Аԥсны. Аинформациатә маҵзура «Аԥсны иахьа» аинтервиу азҭаз ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иазгәеиҭеит арҭ ацәажәарақәа аиаша ишацәыхароу. Ҳара иҳамоуп Аконституциа ари азҵаара алацәажәара зынӡагьы иалзмыршо. Убри анаҩсангьы ари аҩыза азҵаара алацәажәаразы иазгәаҭоуп ашьауӷатә ҭакԥхықәра. Арҭ ацәажәарақәа хыҭҳәаауп, Москвантәи официалла ирҳәахьеит Аԥсны ахьыԥшымра аиҭахәаԥшра шыҟамло ҳәа, азгәеиҭеит Сергеи Шамба. Иара убас усутә ныҟәарала Москва дыҟоуп Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Аминистр иазгәеиҭоит Урыстәыла амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рԥылара, Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарра абжьаратә еизыҟазаашьақәа рылацәажәаразы. Ҳазҭоу амчыбжь азы аԥсуа наука аҭагылазаашьеи аҿиареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи ашҟа инаԥхьан Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәбеи аҳәынҭқарра ахада инапы аҵаҟа иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Џьыргбеи. Анаукатә еилазаара ахаҭарнакцәа ргәаанагара рҳәеит аҳәынҭқарра аҿынтә ахылаԥшра ӷәӷәа зҭатәу ахырхарҭақәа рганахьала. Аԥыза-министр аилацәажәара иалахәыз ирабжьеигеит Аԥсны анаукатә усбарҭақәа иақәу ргәаанагара аздырхиаразы анаҩс уи ахархәара аҭаразы. Ари амчыбжь азы имҩаԥысит аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» аполитикатә хеилак аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан ҳтәыла аполитикатә ҭагылазаашьеи апартиа аиҿкааратә зҵаарақәеи. Ҳазҭоу амзазы Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра адунеи иқәынхо ажәлар зегьы ргәаҵанӡа инеит. Еимгеимцарак иалагӡаны арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ ахь идәықәлеит ацхырааҩцәа. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы иаадыртит аизкырҭақәа. Убри инамадан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵала ареспубликатә биуџьет аҟынтәи Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рыцхырааразы иазоужьуп 300 000 доллар. Хымԥада, ҳтәыла иқәынхо ауааԥсырагьы аанымхеит аганахь. Аԥхьаҟатәи амшқәа инадыркны ирылшоз зегьы наргоит аизкырҭатә ҭыԥқәа рахь. Инарҭбааны Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Жәабранмза 6, Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рзы еиқәаҵәахаз амш, еимгеимцарак иалагӡаны адгьылҵысра зықьҩыла ауаа ннарҵәеит. Иҟалаз арыцҳара ҳтәылаҟны иаразнак иақәҿырҭит. Уи аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба ааха зауз атәылақәа рхадацәеи ажәлари ирыдышшылеит. Иаразнак еиҿкаан агуманитартә акциақәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аофис хадаҿы иаартын ацхыраара аизакырҭа. Ҳтәыла ауааԥсыра, аусҭгылаҩцәа еиуеиԥшым аиҿкаарақәа уҳәа зегьы арахь иааргоит амаҭәа, афатә, ажәтә, ашьҭаларҭатә ааҵәақәа уҳәа зда ԥсыхәа ыҟам зегьы. Если людям, допустим, неудобно из наших городов везти сюда, на место сбора, то можно обратиться в наши части по городам, в Гаграх, Гудаутах, в Очамчирах, не имеет значения. Они потом соберут и свезут всё сюда. Основное место сбора — это здание Министерства по чрезвычайным ситуациям на улице Конфедератов, дом 12. Что входит в гуманитарную помощь? Необходимые вещи. Это тёплые вещи, спальные мешки, палатки, газовые горелки, детское питание, консервы, крупы, бутилированная вода обязательно, ну и так далее. Всё, что не портится быстро. Ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иҳәеит, Аԥсны анапхгара Ҭырқәтәыла аиҳабыра рыҽшрымардаз, ирыдыргалеит агуманитартә цхыраара, иара убасгьы иазгәеиҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русзуҩцәа адгьылҵысра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь рышьҭра ишазыхиоу. Аԥсны еиҿыркаауа иалагеит агуманитартә акциақәа. Акультура аминистрреи арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакеи еицеиҿыркааит агәыҳалалратә концерт. Еизнагеит 150 000 мааҭ арыцҳара иақәшәаз ацхыраара рыҭаразы. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны ареспублика абиуџьет аҟнытә Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рыцхрааразы иазоужьуп 300 000 доллар. 100 000 доллар дәықәҵахоит Ҭырқәтәылаҟа, 200 Шьамтәылаҟа. Ҳтәыла алшарақәа азгәаҭаны уи ацхыраара маҷӡам. Ҳбиуџьет аҵкьыс жәантә еиҳаны измоу аҳәынҭқаррақәагьы уи аҟара ззымгәаӷьыз ыҟоуп. Ари азы аинформациа агентрақәа рҿы ианыркьыԥхь ацәажәарақәа ахылҿиааит, аполитикахь ииаргарц иалагақәазгьы ҟалеит. Ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳара ҳшышьақәгылаз, ҳара агәи акәаҵәеи шҳазҭоу, ҳара рыцҳара иақәшәаз дшеилаҳкаауа атәы зҳәоуп аҳәынҭқарра иалшазар. Сара ирацәасшьаӡом, егьмаҷасшьаӡом, уи аҳәынҭқарра иалшо уа дара ирбап, аха иашаҵәҟьаны иқәнаганы иҟарҵеит ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар, Анцәа ҳҭоумыргылан иахьа ахьҭа иҟоу, амлакра иҟоу, ачымазара аҿкы ашьҭахь абри аҩызара рыцҳара иҭагылаз, хымԥада, агәцаракра аҭахуп. Аибашьра анцоз Аԥсны, Ҭырқәтәыла ҳауаажәлар инхо шаҟа еидкыланы маҭәеи, ҩтәи, фатәи ҳзаарҭиит, уи ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Аиаша сҳәап, сара имаҷымкәа Ҭырқәтәыла ианысҵахьеит, ҳара ҳахьнеиуаз аԥсуаа ахьынхо акәӡамызт, аҭырқәцәа ахьынхозгьы рыцҳара иақәшәаз ацхыраара иҭахуп ҳәа ҳәаны иҳацхрааз аҭырқәцәагьы ҟалеит ҳәа. Уи ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Ҳара иаҳуалуп акы, адин, ҩба, ҳара еизааигәаны инхо ҳауп, ҳҭоурых ҳхаҳмыршҭып, ажәытәгьы ыҟан, аҿатәгьы ыҟан. Уи ацхыраара ацкы ууроуп есқьынагь, убасҟаноуп ауалшәара захьӡу. Ҳазхазҵаз Шьамтәыла инхо ҳауаажәлар, аԥсуа жәлар ахьынхо аҳәынҭқарраҿы изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцара, уи ус имариаӡамызт ҳа ҳазхаҵарагьы, аполитика цәқәырԥа адунеи аҿы иҟоу. Убри иааины ҳазхазҵаз, убра иахьаланхо ҳажәлар, ҳажәлар Анцәа аизҳара риҭааит, аха ҳажәлар уи аҳәынҭқарра иахьынхо аҿы ҳаҭырла иахьазыҟоу, ҳара зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцаны иаҳбахьоу рҭагылазаашьа агәахәара иаҳнаҭо, урҭ зцынхо, ҿаҵак ача зыцеиҩызшо, урҭ ацхыраара рыҭара ҳара иҳақәнаганы иаҳуалны исыԥхьаӡоит. Дасу илшо, дасу иламыс ишиҵанаҳәо. Аха убри аан ҳтәыла ауааԥсыра реиҳараҩык аилкаара адырԥшуеит, активла рхы аладырхәуеит ацхыраара аҟаҵараҿы. Аҳҭнықалақь аҟны еиԥш араионқәа рҿгьы еиҿкаауп адкыларҭатә пунктқәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәшақәа рҟны. Агәаҟра иақәшәаз ауаа ирхырго амш еиқәаҵәақәа раан ацхыраара рыҭара ируалны ирыԥхьаӡоит ҳтәыла ауааԥсыра. Уи иахьӡуп ауаҩра, арыцҳашьара, аарԥшра. Иахьа абра ҳаҟны ачасть аҟны абас агуманитарная помощь аизгара иаҿуп, ашколқәа рҟынтәи иааргоит, ауаа иааргоит, абра аҭел иасуеит ҳа ҳҟны, нас асиа ианырҵоит, ианаҳҵоит иаазго, абраҵәҟьа еиқәҳаршәоит, нас Аҟәа иаҳгоит, уа игылоуп аконтейнер дуқәа иҭаҵаны Турциеи Сириақәеи иршьҭуеит. Фатәыла ацхыраара маҷымкәа иҟарҵеит ахәаахәҭратә ҩнқәа Премиуми Вавилони. Гәдоуҭа араион анхацәагьы аидгылара аадырԥшит ари аус аҿы. Афатә анаҩсан есыҽны иааргоит ахҵәацәа ирыхәап ҳәа ргәы иаанаго амаҭәақәа уҳәа. Ҭырқәтәылеи Сириа рыцҳара иҟалаз аамышьҭахь Гәдоуҭа араион иқәынхоз даара хьаас ирыман зегьы, ахада инапынҵала ақыҭақәагьы, ақалақь иқәынхо ауаа ирымаз акы еимыкӡакәа аидкылара иаҿуп, аагара иаҿуп, ҩ-машьынак абра ирҭәны Аҟәаҟа идәықәҳҵоит, иҵегь иаазго ыҟоуп, иаазго иҳадаҳкылоит ақыҭақәа рҿынтә амаҭәа-ҩыҭәа, агород, ақалақь акырҭыҩцәа афатә-ажәтә ирылшоз зегьы рыла абас ацхыраара ҟарҵоит, аӡыржәтә инаркны рызегьы еиқәыршәаны Аҟәаҟа иҳашьҭоит иахьа. Иара уажәгьы ауаа аҭел иасуеит, заа измаҳаз рызегь хьаас ирымоуп, иаарго зегьы ҳадҳкылоит, иахьа ҳахьымӡар уаҵәы иҳашьҭоит, уажәтәыла ҩ-машьынак рҭәны Аҟәа иҳашьҭит. Ари арыцҳара угәаҵанӡа имнеир залшом, хыҵакырҭада инхаз, зҭаацәа ҭахаз, ауааԥсыра зҭагылоу атәы дара реиԥш аӡәгьы изымдыруазар ҟалап. Зыԥсахәага ҭаны инхаз рыԥшааразы агәыӷрақәа, есааира ишҿыцәаауагьы адгьылҵысра ахьыҟалаз аҭыԥқәа рҿы аус руеит аспециалистцәа. Макьанагьы аилабгарақәа ирыҵырго ыҟоуп. Уи џьашьахәык иаҩызоуп, рҳәоит аҳақьымцәа. Ари адгьылҵысра иагеит зықьҩыла ауааԥсыра, зықьҩыла нхеит еиҭымны, зықьҩыла ахәрақәа руит. Адунеи зегьы ҳахәҭакны, ганха ҳнымхакәа, маҷк иадымхаргьы, ари арыцҳара иацәынхаз рыԥсҭазаара аиӷьтәразы ҳлагала ҟаҳҵоит. Сима Аргәынԥҳа, Енвер Арџьениа, Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳдырраҭараҿы дсасны даҳҭоуп абызшәатә политиказы аусбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Гәында Сергеи-иԥҳа, нас маҷк ауп иҵуа шәара ари аҭыԥ аҿы шәыҟоуижьҭеи, шәусура шеиҿышәкааз, нас шәаԥхьаҟатәи шәыпланқәа ртәы шәазааҭгылар ҳҭахын маҷӡак. Нас ишыжәдыруа еиԥш, аҵара министрра ҳалахәын ари аиҿкаара, нас хазы ҳҟарҵеит, хаз усбарҭаны, аминистрцәа реилазаара ҳаҵанакуеит, ҳхала ҳаҟоуп уажәшьҭа. Ари аганахьала аԥышәа даарак ирацәамзаргьы имаҷӡам. Акыр шықәса аус ҳуит ҳара аԥсуа бызшәа афонд аҿы, иара убас аҳәынҭқарратә еилак аҿы. Нас уажә усоуп ишыҟоу, абри 2013-тәи ашықәсазтәи аплан, апрограмма, аҳәынҭқарратә программа, абызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә программа шьақәдырӷәӷәароуп аминистрцәа реилазаараҿы. Уи аетапқәа рацәаны иахысуеит, инагатәуп аиустициа министрраҿы, аекономика министрраҿы, афинансқәа рминистрраҿы, абарҭ зегьы ақәшаҳаҭны, нас аҳәынҭқарратә аҩаӡараҿы инаганы ишьақәдырӷәӷәоит. Уи аплан шьақәыргылан иҳамоуп. Убри раԥхьаӡа иргылан, убри аплан ала, зегь раԥхьаӡа игылоуп ҳара ҳзы акурсқәа, абызшәа ззымдыруа дырҵаразы акурсқәа реиҿкаара. Ирццакны, ирласны иҟаҵоу курсуп, хымзтәи акурсқәа, убас ҳгәы иҭоуп, ҳара иааҳаԥхьеит, уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, иадҳаԥхьалартә аспециалистцәа, аҵарауаа, апрофессорцәа, абызшәадырҩцәа, аметодистцәа. Иҟаҳҵоит апрограмма, аҵара иалагахьеит, аусура иалагахьеит аспециалистцәа, апрограмма шьақәыргыланы, арҵаҩцәа ааԥхьаны, иреиӷьу арҵаҩцәа, ауниверситет аусзуҩцәа абарҭ акурсқәа мҩаԥыргартә еиԥш, урҭ акурсқәа еиҳарак изызку Аԥсны атәылауаҩра аиура азыҳәан аԥышәара зҭиуа, Аԥсны тәылауаан иҟаларц азы аԥсуа бызшәа, ишыжәдыруа еиԥш, аԥышәара рҭиуеит аԥсуа бызшәа аганахьала, аха аҵара дырҵатәуп, дара иахьырҵо аҭагылазаашьа аҭыԥ рымаӡам, убырҭ иахьырҵо ироуртә еиԥш ҳара еиҿаҳкаауеит акурсқәа, иара убасгьы иҟоуп, иҟалоит акурсқәа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа, егьыс изҵарц зҭаху дызусҭзаалак иахьырҵаша абри акурсқәа, насгьы наҟ-наҟ ҳгәы иҭоуп Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ус еиԥш акурсқәа раартра арҵаратә центр раԥхьаӡа игылоуп, хымԥада, абыржә раԥхьатәи ҳусурақәа иреиуоуп. Наҟ-наҟ иҵегьы нас аҭагылазаашьа ҳаур, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, абиуџьет рыдыркылахьан, ҳара хазы ҳаныҟарҵоз, маҷк иуадаҩуп, аштатқәагьы рацәаӡангьы иҳамаӡам, идырмаҷит, макьаназы аспециалистцәа, хҩык аспециалистцәа, ҩыџьа аекспертцәа иреиҳаны иҳамаӡам. Аха ҳара иҳамоуп, иҳауеит аҭагылазаашьа аиқәшаҳаҭра ала Аԥсны иреиӷьу аспециалистцәа рааԥхьара, радыԥхьалара, аусура амҩаԥгара, аметодистцәа роума, аиҭагатәцәа роума, ишыжәдыруа еиԥш, аус мҩаԥгара, аҳәынҭқарратә бызшәала Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҟамлар ада ԥсыхәа ыҟаӡам, хәыҷы-хәыҷла ҳаиасыроуп аҳәынҭқарратә бызшәахьы, убри аҟынтә ҳара ирхианы иҳамоуп убри еиԥш аилыркаага, асправочник, аус мҩаԥгара, абарҭ ақәырԥшқәа рыҟаҵаразы абланкқәа еиуеиԥшым ихаҳарҭәаауа, иаҳаҩуа арзаҳалоума, аилыркаагоума, аиқәшаҳаҭроума, зегь ԥсышәала аҟаҵаразы ари еиԥш агәыԥ аҟәша аус ауеит, аиҭагаратә ҟәша. Иара убасгьы акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп аԥсышәала амультфильмқәеи асахьаркыратә фильмқәеи рдублиаж аҟаҵара. Аха рдублиаж мацара акәымкәан, аԥсуа мультфильмқәа рстудиа аҟаҵара раԥхьаӡатәи игылоу аҳасабтәқәа иреиуоуп, уи изныкымкәа аиҳабыра рҿаԥхьа иқәҳаргылахьеит. Агәыӷра сымоуп убри еиԥш астудиа иеиҭаҳго мацара акәымкәан, ԥсышәала аԥсуа лакәқәа ирылхны, аԥсуа хәыҷтәы мультфильмқәа рыҟаҵара даара акраҵанакуеит ҳара ҳзы, убригь ҳалагаран ҳаҟоуп, убригь раԥхьаӡа игылоу акоуп, ааи. Егьыс нас абызшәа апроблема еилкаауп ҳтәылаҿы, нас иуадаҩуп, уи нас иаҳзныкымкәа, ҩынтәымкәа зегьы иаҳҳәахьеит, иалацәажәахьеит, нас иара ҳазааҭгылозар абызшәа азы азакәан. Шәышԥахәаԥшуеи шәара, нас, иаҳбоит ҳара уажәы-уажәы, уажәы ааигәагьы ақәгыларақәа, иара абызшәа ззымдыруа ауаагьы, нас, иқәгыланы абри абызшәа азакәан, нас, акритика зызуа аҟоуп абызшәа, аха убри аан дара ԥсышәала ицәажәаӡом. Шәара шәгәаанагара, нас, убри абызшәа азакәан ԥсахрақәас акралаҳгалоума? Нас шәара иара жәлар реизарахь акыр шәышьҭуама, нас, убри азын ажәалагалақәас ишәымои? Иашоуп, аԥсуа бызшәа иаламцәажәо уаҩ дыҟаӡам. Ирацәахеит ацәажәарақәа акәша-мыкәша, насгьы сгәы иалоу, аспекулиациа алырхуа иалагеит, иалахәаахәҭуа иалагеит, аполитикахь ииарго иалагеит абызшәа. Убри маҷ сгәы иахьнашьуеит, хымԥада, азакәан атәы ҳҳәозар, шьҭа 15 шықәса ҵит абри азакәан рыдыркылеижьҭеи. Закәанс иудумкылогьы ыҟаӡам, аха ақьаад аҿы иаанхар алшоит. Азакәан аус арутәуп, аха ишԥарутәу ари азакәан? Уи арура уалагароуп. Хымԥада, сара сгәаанагарала, абриаҟара шықәса ашьҭахь, нас уа иарбаз аҿҳәарақәа роума, еиуеиԥшым ахәҭаҷқәа еиҭа рыхәаԥштәуп, иҟаҵатәуп, са сгәанала, убри еиԥш акомиссиа, иара апарламент, ажәлар реизара аҩныҵҟа иҟоуп абызшәа, аҵарадырра, анаука уҳәа акомитет ыҟоуп убри иаҿу. Убри акомитет аҩныҵҟа акәзаргьы, хымԥада еиҭахәаԥштәуп ари азакәан. Аԥсҭазаара иалаурҵәартә иҟоума, иҟаму? Ԥсахрақәас иалагалатәу, хымԥада иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Азакәан, ишысҳәаз еиԥш, иуҩыр ҟалоит, аха ус иаанхар ҟалоит, уи ҳалагароуп ҳара, абарҭ анапхгаратә, анагӡаратә мчрага, азакәанԥҵаратә раԥхьаӡа иргылан исҳәарц сҭахуп, иара издызкылаз рхаҭа убра ԥсышәала реизарақәа рымҩаԥгара, русқәа зегь ԥсышәала аҟаҵара иаламгар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Уажә ааигәа зегьы ҳбартә иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аизара мҩаԥигон, аҵыхәтәантәи акәымкәан, уаанӡа даҽа еизарак ԥсышәала мацара имҩаԥигеит. Уи иузыҟамҵо акы акәӡам. Хымԥада, зегьы ҳалагароуп. Ҳара ҳусбарҭа, ҳара ҳацхырааҩцәоуп. Убри аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп ҳара, азакәан аус ауртә еиԥш. Аха убригьы иахылаԥшуа дыҟазароуп. Азакәан назмыгӡо урҭгьы ахьырхәра иақәыршәатәума, мамзаргьы ашәахтә еиԥш аштраф рықәҵатәума, уигьы амеханизмқәа маӡаӡам. Абри азакәан ахәҭаҷцыԥхьаӡа иаҭахуп актқәа, зегьы-зегьы ҩтәуп, ишыҟаҵатәу, ишынагӡатәу, иарбан ҿҳәарақәоу, иарбан ҭагылазаашьоу, азакәан хәыҷы-хәыҷла анагӡара ҳалагар, нас иара абызшәа аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхоит. Аха исҳәарц сҭахуп, нас ҳара ус зеиԥшла абызшәа аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, иаҳа-иаҳа аҳәаақәа ҭшәахо иалагеит абызшәа ахархәара уахьынаԥшы-ааԥшуа. Ҳара мономилаҭтә ҳәынҭқарраӡам, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы еснагьгьы ҭоурыхлагьы еиуеиԥшым амилаҭқәа рацәаны инхон. Ҳазегь ҳазлеицәажәо нас зеиԥш урыс бызшәалоуп. Убри аҟынтә, хымԥада, убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟаӡам ԥсышәа аԥсшәа мацара уаҳауа. Усгьы ҟамлозар акәхап, аха ҳара нас ҩбызшәак, хԥа еиҳагьы еиӷьуп, абызшәақәа ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп, раԥхьаӡа игылазароуп ҳара ҳбызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, нас аурыс бызшәа, нас англыз, мамзаргьы даҽа бызшәақәак. Зегьы абри аҭаххара, зегьы гәыблра, хьаас акра, насгьы ҳахдырра аҩаӡара ашьҭыхра. Хымԥада, аусутәқәа даара ирацәоуп. Дасу дара рҭыԥ аҿы абызшәатә политика иацхраауа роуп. Ҳара ҳусбарҭа убри еиԥш, ҳара ҳаԥҟараҿы ишарбо еиԥш, азин ҳамоуп ахылаԥшра аҭара, азин ҳамоуп еиуеиԥшым азакәанқәа аус рыдуланы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рҿаԥхьа, апарламент аҿаԥхьа ақәыргылара, иара убасгьы Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо шәа ижәбарҭоуп икыду адҩыларақәа, ареклама, абри зегьы ишахәҭоу аҳәынҭқарратә бызшәа ишаҳәо еиԥш, насгьы аӡыргаразы азакәан ишаҳәо еиԥш, раԥхьаӡа игылазароуп ԥсышәала иҟоу ареклама, аӡыргара, нас урыс бызшәала. Агхақәа рацәоуп, иҟоуп еиуеиԥшым акампаниақәа, наплакқәа, ари аԥҟара еилазго, ари азакәан еилазго. Хымԥада, аус адуланы анормақәа ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аанкыларазы. Ааԥхьарак аҳасабала иҟасҵарц сҭахуп, дасу дара аус ахьыруа аума, рус мҩаԥгароума, аӡыргара акыдҵарақәа иахьабалак икыдырҵо адҩыларақәа роума, иахылаԥшырц. Исҳәарц сҭахуп, абри акциақәа, нас абызшәа ӡыргатәуп, хымԥада, аҳаҭыр шьҭыхтәуп, еиуеиԥшым акциақәа, еиуеиԥшым, убри ҳгәы иҭоуп, ҳалагоит ароликқәа, аплакатқәа, аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа ахьухьазырԥшуа, уазнархәыцыртә еиԥш иҟазҵо, хымԥада, аҿар алагаланы, ну, уажә уиаҟара аамҭа ҳамам, нас уи зегь алацәажәара, убыс аамҭак ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳусура ҳаналагалак уаҩҵас, уа иааҳарԥшыртә, ҳалацәажәартә, ҳахцәажәартә, аха ҳара ҳалагхьеит уажәы хәыҷы-хәыҷла аусура. Егьи уадаҩзаргьы, ҳара ҳамҩа, ҳара иҳаду анагӡара ҳалшар, аусқәа иаҳа еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Егьыс, нас, шәара асоциалтә ҳақәа рҿоума иара ишәымоума аҭыӡҭыԥ, нас, убри хәыҷык ауааԥсыра изхәаԥшыша, нас, џьара аматериалқәа ҭашәҵома, убри? Аиеи, иара аԥхьатәи амш инаркынгьы ҳалагеит, ҳара иҳамоуп асаит, уажәы аусура даҽазнык ҿыцны иалагоит, иара убасгьы Facebook адаҟьа, иара убасгьы Telegram ҳәа изышьҭоу аканал аҿы иҭаҳҵо ҳалагеит ҳара афильмқәа роума, амультфильмқәа роума, ҳавидеоурокқәа, ҳаудиоурокқәа, иара убасгьы ашәҟәқәа, ахәыҷқәа ирызку ашәҟәқәа, ирыцу аудиошәҟәқәа, иҟаҳҵахьоу маҷӡам, убарҭ зегьы акакала рҭаҵара ҳалагоит, азхьарԥшқәа уа ишәнарбоит, иахьышәыԥшааша, абыржәнатәгьы ҳалагахьеит, хымԥада, иҵегь аҭагылазаашьа ҟалар, ишәылаҳҳәоит, иахьышәыԥшаауа, иахьшәоуа, шәхәыҷқәа рзы шәхы иашәырхәартә еиԥш, ахәыҷқәа ахәаԥшыртә еиԥш, рпланшетқәа рҿы, ртелефонқәа рҿы, дызусҭзаалак, атехнологиа ҿыцқәа хымԥада ахархәара аҭахуп, аамҭа ҳагымхарц, аамҭа ҳақәшәо ԥхьаҟа ҳҵаларц азы, ҳбызшәагьы аамҭа иахьа иаҵахо иҟамлароуп, егьыҟалаӡом, избанзар абызшәа алшарақәа рацәоуп. Уи ҳара ахархәара ҳалшар. Инарҭбааны шәусура иҵегьы нас иара аҭыԥ аҿын, хымԥада, иааиуа егьырҭ ҳдырраҭарақәа рҿын идҳарбап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит, шәара иҭабуп идуӡӡаны иахьа шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз, гәык-ԥсыкала шәдырраҭара схы аласырхәит, наҟ-наҟгьы аусеицура ҳзыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.